Kujataani sikorsuaqarnera Disko Line A/S-ip ilaasunik angallassiniarneranut kipiluttunarsiortitsivoq. Sikorsuit Targamik angalanianut mattussinerisa saniatigut aamma Disko Linep imaatigut angallassissutaa sikorsuarsiorsinnaanerusoq Aviaq Ittuk aquutaajaqqasoq aamma ajornartorsiutigineqarpoq. Qaqortup Narsallu akornanni ingerlaartoqarsinnaajunnaarallarsimavoq. Sikorsuit taakku pissutaallutik taavalu ilikortoorput ataaseq Kujataaniittut massakkuugallartut ilikkaaqqagallarluni. Avannaani tassa Aasianni sapaatip akunnerata naanerani apummik ilusilersuititsilluni unammisitsisoqarnera pillugu Qanoruup naalernerani aamma takusaqarsinnaavusi. Sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kujataani sikorsuaqarnera Disko Line A/S-ip ilaasunik angallassiniarneranut kipiluttunarsiortitsivoq. Narsarsuarmiit Narsamut Qaqortumut Nanortalimmullu Targat atorlugit ilaasunik angallassiniarneq kinguaattoorfiuvoq. Ullumilu aqqutit allat atorlugit angallassisoqarpoq. Qaqortup kitaani sikorsuit ullumikkut ima isikkoqarput. Taakkualu pissutaallutik Narsarsuarmiit Narsaq aqqusaarlugu Qaqortumut Nanortalimmullu ullumikkut imaatigut aqqut matoqqavoq. Qaqortup Narsallu akornanni ingerlaartoqarsinnaajunnaarallarsimavoq. Sikorsuit taakku pissutaallutik taavalu ilikortoorput ataaseq Kujataaniittut massakkuugallartut ilikkaaqqagallarluni. Taamaammat ullumikkut aqqut allarluinnaq atorlugu ilaasunik angallassisoqartariaqarsimavoq. Allatut periuseqalaarlutik ullumikkut ingerlappat Qaqortuminngaanniit Igalikummut Targamut ilaateriarlugit taava Igalikuminngaanniit Itillernut itussuteriarlugit biilinik taava Targamik aamma ikiteriarlugit Narsarsuarmut apuuttarlugit taava illuatungaanut aamma taamatut. Sikorsuit Targamik angalanianut mattussinerisa saniatigut aamma Disko Line A/S-ip imaatigut angallassissutaa sikorsuarsiorsinnaanerusoq Aviaq Ittuk aquutaajaqqasoq aamma suliarineqarpoq. Taamaammat Kujataani angallassinerit nalinginnaanerusumik qaqugu aallarteqqissinnaasanersut akissutissaqartinneqanngikkallarpoq. Apeqqutaalaarpoq qaqugorpiaq ammarsinnaanersuit. Aviaq aamma massakkut teknikkikkut ajutooqqalaarami taamaattumik taanna utaqqigallarparput aamma. Neriuppugut ulluni qanittuni taanna iluarsinneqarsinnaassasoq aamma. Kujataani Inatsisartunut qinaqqusaartoqarnera ilaatigut aamma pissutaalluni angallattoqaleruttortoq sikorsuit angalanianut ajornartorsiortitsilernerat sivisuneruassanngitsoq Disko Line A/S-ermiut neriuutigineqartariaqarpaat. Neriuppunga siku piffissaq qanittumi siku avalassasut taanna neriuutigaara una aprilip aallaqqaataaninngaanniit ilikorfaa taasinnanngortarama aamma Kujataani. Narsarsuarmiit Itilleq Igalikulu aqqusaarlugit Qaqortumut utimullu Disko Line A/S-ip ullumi angallassisariaqalernerani ilaasut 53 Igalikukkoortillugit ingerlanneqarput. Nunatsinni kommuninik 17-inik pilersitseqqinnissamik partiip Nunatta Qitornaasa siunnersuutigisaa Sisimiuni qinersisartunik arfininngormat TV-kkut toqqaannartumik ataatsimiisitsisoqarmat partiinit allanik taperserneqanngilaq. Kommunerujussuit pilersinneqannginnerini Ivittuut ilanngullugu kommunit 18-iupput. Maannalu tallimaannanngorsimasut 17-inngorlugit pilersinneqaqqinnissaanik Nunatta Qitornaa sulissuteqartoq partiinit allanit sulissutigineqarusunnersoq qinersisartut ilaannit apeqqutigineqarmat partiit allat tapersersornianngitsut erserpoq. Kommunit kattussuunneqarnerinut 1 milliard koruunit tungaanut atorpagut. Kommunillu agguluneqaqqissappata aamma 1 milliard koruunit tungaanut atoqqissavagut, Michael Rosing suleqatigiissitsisuneersoq taama oqarpoq. Air Greenlandimut piginneqatigiissutit tamakkiisumik Namminersorlutik Oqartussanik pisiarineqartariaqartut Inuit Ataqatigiinnit sapaatip akunnerata siuliani oqaatigineqartoq Atassummit isumaqataaffigineqanngilaq. Atassutip siulittaasuata Tullia Qulutannguaq Berthelsen tusagassiutinut nalunaarummini ima allappoq: Nunatsinni unammilleqatigiinneq annertusartariaqarparput, namminersortullu amerlanerusariaqarput, aatsaat taamaaliorutta unammilleqatigiinneq atuutilissaaq, pisortat suliffeqarfiutaat nunatsinni unammilleqatigiinnissamut ineriartornissamullu killilersuivallaaleqaat. Qinersinissatsinnut ullut 15-iinnanngortullu Inuit Ataqatigiit aalisarneq pillugu siunnersuusiartik ullumi saqqummiuppaat. Pisassiissutit utertinneqarsinnaanissaannut killiliussap ukiut 15-iunissaa siunnersuutinut ilaavoq. Nunatta aningaasarsiorfiata annersaat, tassa aalisarneq, pillugu Inuit Ataqatigiit siunnersuuteqarput. Aalisarnermut inuussutissarsiut. Aalisarneq pillugu inatsisissatut siunnersuut Naalakkersuisut ukiarmi saqqummiuppaat, assersuutigalugu raajarniarsinnaanermut ukiut tallimat siumut nalunaaruteqarluni atorunnaarsinneqarsinnaalernissaat tassani siunniunneqarpoq. Inuit Ataqatigiinniilli pisassiissutit utertinneqarsinnaanissaannut killiliussap ukiut 15-iunissaa siunnersuutigaat. Ukiut tallimat killiliussarissallugu sivikippallaarpoq. Soorunami inuussutissarsiornermi ingerlatsisuusut, ingerlatseqatigiiffiit, inuillu aningaasaliisartut ilisimasariaqarmassuk ukiuni ukunani aningaasarsiorsinnaavugut assersuutigalugu aalisariumminut taama pisiniarunik, taava aamma qularnaveeqqusersinnaasariaqarpaat tamanna. Aalisarnermilu inuttaliisarnermuttaaq tunngatillugu malittarisassat qasukkartariaqartut Inuit Ataqatigiit siunnersuutigaat. Inuusuttummi aalisariutinut ikiniarnerminni inatsisinit sukangavallaanit aporfeqartinneqartartut Inuit Ataqatigiit isumaqarput. Taamaammat malittarisassat taakkua qasukkarnerulaarnissaat siunnersuutigaarput. Inuusuttullu nunatta avataaniissimasut nunatsinni sulinissaminnut periarfissaat pitsanngorsaaffiginiarneqarput. Uani siunnersuutigaarput aatsitassanut inatsimut assingusumik malittarisassaqalissasoq, inuusuttut nunatsinnut attuumassutillit nunarput qimallugu najugaqarallarsimagaluarpataluunniit, inuussutissarsiummut aamma peqataalersinnaanissaa pillugu. Nunani allani soorlu Canadami Alaskamilu aalisartut ilisimasaat atorluarneqartartut nunatta isumassarsiorfigisinnaagai partiip siulittaasua isumaqarpoq. Tamannalu aamma maani nunatsinni Pinngortitaleriffimmut kaammattuutigerusupparput. Eqqarsartariaatsikkut, isummersortariaatsikkut, aalisartut aammalu biologit imminut qanillisarnerusariaqarput. Peqatigiinnerunikkut tamanna pilersinneqarsinnaasutut uagut isigaarput, tamannalu kaammattuutigerusupparput. Aalisarnermut inatsisissaq nutaaq Inatsisartunngortussat qinigaaffimmi aggersumi akuersissutigissagaat Sara Olsvigimit naatsorsuutigineqarpoq. Kangiata Qimussersua Tasiilami arfininngormat seqinnarissuup ataani ingerlanneqarpoq. Unamminermi peqataasuni 16-iusuni Justus Utuaq Kulusummeersoq Kangiata Qimussersuani ajugaavoq. Ataatsimut isigalugu unammineq naammassilluarlunilu isiginnaartoqaqaaq. Kalaallit Nunaanni Qimussertartut Kattuffianni siulittaasoq Mikkel Jeremiassen oqarpoq. Ukaleq Slettemark Norgemi 17-inik ukiulinni sisoraaserluni ooqattaasarluni pitsaanerpaajunini arfininngormat naqissuseraa sisoraaserluni ooqattaasartartut kattuffiat tusagassiuutinut nalunaaruteqarluni allappoq. Sisoraaserluni ooqattaasarluni unammisartoq Ukaleq Slettemark Norges Cupimi sapaatip akunnerata naanerani finalertoqarmat ajugaavoq. Normu 2-mit sekundit 50 sinnerlugit sukkanerulluni. Norgemi arnat inersimasut sisoraaserluni ooqattaasarluni pissartanngorniunneranni aamma normu 19-inngorpoq. Uku Inatsisartunut qinigassanngorteqqinnianngillat Siumumeersut Suka K. Frederiksen, Lars Emil Johansen, Jens Erik Kirkegaard kiisalu Martha Lund Olsen. Inuit Ataqatigiinniit Aaja Chemnitz Larsen Inatsisartunut qinigassanngorteqqinnianngilaq. Lars Emil Johansenip maanna Inatsisartunut qinigassanngortinnginnini pillugu angusarisimasani iluarisimaarlugit kingumut qiviartarsinnaallugit oqarpoq. Jens Erik Kirkegaard ilaqutariittut inuunerup nunalu tamakkerlugu politikeritut sulinerup ataatikkoortinnissaat ajornakusoorsimasoq oqaatigaa. Nunatsinni namminiilivinnissamut Naalakkersuisut siullersaat Suka K. Frederiksen qinigassanngorteqqinnissaminut kajumissaarneqartarsimagaluartup marsip arfineq-aappaani qinigassanngorteqqinnginniarnini Facebookikkut nalunaarutigaa. Aaja Chemnitz Larsen Inatsisartunut qinigassanngorteqqinnginnerminut aalajangerniarnini oqimaasimasoq oqarpoq. Folketingimilu ilaasortaanini salliuttariaqarlugu aalajangiussimallugu oqarluni. Siumut sinnerlugu naalakkersuisuusimasoq Inatsisartunullu ilaasortaasimasoq Martha Lund Olsen qinigassanngortinnianngikkaluarluni politikki qimavissanagu oqaluttuarpoq. Inatsisartuni ataatsimiittarfimmi issiaviit 31-usut kikkunnit inuttaqalissanersut sapaatip akunneri pingasut qaangiuppata inissitsitsissapput. Qularnanngitsoq ataaseq tassaavoq uku politikerit tallimat qinersinerup kingorna issiasussat akornanniinnavianngimmata. Martha Lund Olsenip atorfilittatut isumaginninnermik sulinissani toqqarpaa. Misigisimagama suli isumaginninnerup iluani suliassaqarlunga. Aamma taanna pissanganartutut suliatut tigummiuaannarnikuuvoq. Aamma takulaassavarput finanslovsforhandlingit. Isumaginninnermut naalakkersuisutut sulinermini aallartisarsimasani ilaat maani Kommuneqarfik Sermersuumi meeqqanut ilaqutariinnullu ingerlatsivimmi aqutsisutut sulinermini piviusunngortinniarpai. Maanna Kommuneqarfik Sermersuumi aqutsisutut atorfeqartup politikeritut sulinermini sunniuteqarsinnaaneq maqaasisarpaa. Immaqa annerpaavoq sunniuteqarsinnaaneq. Taavalu aamma aqutsisuujuaannarneq ila, soorlu periarfissat aningaasanik takusaqaraanni imaattulaassallugit isumaginninnermi uummatut atorsinnaavagut ila soorlu taamatut pilersaarusiupallattarneq taamatut arlaatigut atorluaannissamut. Aprilip 24-ani qinersinissamut qineqqusaarnerit maanna ingerlanneqaleruttorneranni Martha Lund Olsen qineqqusaartunik malinnaavoq. Taamaattorlu politikerisut sulinissamut pilerisunneq suli misiginngilaa. Siunissamili qinikkatut sulileqqinnissaq mattutivinngilaa. Siunissami manna suliaq naammassillualaariarlugu ima politikkimut uteqqissinnaanissaa. Taanna imaanngilaq tunuamillunga, tunuarlunga, taamatut misigisimanngilanga. Isumaginninnermut naalakkersuisuunermi nalaani naammassisimanngisani naammasserusuppai. Angorusuttorujussuunikuugaluarpara aamma angumerissallugu innarluutilinnut ikiorsiissutit pitsaasumik saqqummiunnissaat. Taanna ajoraluartumik angunikuunngilara aamma upernaaq, ukiaq saqqummiunneqarmat annertuumik uparuartornikuuara isumaqarama nutaarsiassaatai killeqartorujussuusut, taamaattumik suli soorunami suliassaqarpoq. Korea Avannarlermi siuttup Kim Jong-unip USA-mut oqaatigaa Koreap Qeqertaasaani atominik atuinnerup annikillisinnissaata oqaloqatigiissutiginissaanut piareersimallutik. Donald Trumpip naalakkersuisoqarfiani sulisoq The Wall Street Journalimut tamanna oqaatigaa. Korea Kujalliup Korea Avannarlermi atomimik atuineq annikillisinneqassasoq siornatigut oqaatiginikuuaa. Koreap Qeqertaasaani atominik atuinerup annikillisinnissaata oqaloqatigiissutiginissaanut piareersimallutik atomitalinnillu misileraaneq unitsinneqassasoq Koreap Kujallermi naalagaaffiup siunnersortaata Chung Eui-yongip Det Hvide Husimut nalunaarutigaa. Cicalengka dan satu orang meninggal. Indonesiami inuit 50-ingajaat immiugartorlutik aprilimi toqupput. Indonesiami imigassanut aalakoornartulinnut akileraarutit qaffasimmata immiukkat piitsunut niuerutigineqartartut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Indonesiami illoqarfiit pingaarnersaanni Jakartami illoqarfinnilu qanittuaniittuni 31 toqusut Jakartami politiit oqaaseqartartuat ilisimatitsivoq. Unioqqutitsilluni immiornermi toqunartoq metanol ilaatigut atorneqartartoq AP allappoq. Aprileqaamat silagitsillugu nunarput aneerfigiguminarsilluinnartarpoq. Aasiannilu aamma sapaatip akunnerata naanerani silagilluinnartoq apummik ilusilersuisoqarmat alakkarterivugut. Illarpalaaq Seqernup sapaatip manuissaniit appakaannerata nalaani inuit silami inuaqerpalaarujoorput. Kommunip allaffiata silataani apummik ilusilersuillutik. Ilusilersuisut oqaloqatigillattaarumaarlugit ukioq manna apummik ilusilersuillaqqinniunnermik aaqqissuisoq tusarfigeqqaalaariartigu. Det er en succes på den måde. Aaqqissuussineq iluatsilluarpoq, sapaatip akunnerata naanerani susoqartitilaavissormat inuit kommunimeersut, peqqinnissaqarfimmeersut, GU-meersut, Sømandshjemmimeersullu imminnut naapisimaarput, kaffisorlutik oqaloqatigiillutillu apummik ilusilersukkat isiginnaajutigalugit. Uku niorivaat? Aana. Niaqquassaanga. Sumuunerpaana marsi? Apummik ilusilersuinermi sunaluunniit isumassarsiaq tunngavigalugu ilusilersuisoqarsinnaavoq. Atuaqatigiilluta tamatta isummaguit ataatsimoortikkatsigit. Taava titartaalluta qanoq issinnaanera. Uku sinaaniittut inuit meeqqat marluk, inersimasut marluk. Taava una iluaniittut ammalortuusussaaq. Allami ilusilersuisunut nuulaariarta taakku siliornersut takusarlugit. Uagut qajaq oqariartuutigillugu soorlu qanga kalaallit inooriaasiat allamut nuuppiloornerat qallunaanut akulerutippiloornerat kulturi qimakkiartuppiloornerat. Aput ilusilersugassatut kipparissunngorlunga arlalinnut inissiortorneqarsimavoq, suliariuminarnersorlu aamma nalilertilaarparput. Ilaa manngerpoq, ilaa aqippoq. Katersugaannaarpasikkami aput. Manngertut aqittullu akulerussuusimarpasikkami. Ilusilersuinissamut piffissaliussaq nallermat ilusilersuillaqqinnerpaat naliliisartunit toqqarneqarput. Ajugaasut naggataarutigalugu apummik ilusilersugartik qanoq isumaqartinneraat atagu tusalaariartigu. Inuuneq. Nuannuara inunngoraangami, imatut tassami. Minguilluni inuusarpoq immerneqarani suneqarani. Taava una kipparissut nuannuaqqamut assersuupparput. Taava una ammalortoq inuusuttunngornitsinni soorlu inuusuttuaranngornermi kippariffaarikkunnaarlutik immersorneqaleraangat allani taava ammalortut aalaqqajuttunngortarpugut tassami uninngaqqinnaarunnaarlugu. Kipparissut putulik, utoqqalilernermi soorlu misigisartusigaangatta imatut ulikkaaqqajunnaarluta putorpassuaqalertarpugut. Taava pingatimmiartaa toqumut assersuupparput. Taava første B-nut sangutissagutsigu, GU-mi naammassigutta, taava allamut ingerlaqqittussaavugut tigilluta. Første B! Tamakkuupput unnuk manna takutissinnaasagut, aqagu nalunaaqutaq taamaalippat tassa nalunaaqutaq arfineq-marlunut nutaarsiasseeqqikkumaarpugut, unnussiorluarisi.